сез бизсизгә барып тапшыруын башлыйбыз һәм без бу ел Сакишишат авылына кунакка килдек. Бердә ул осталары бик күп һәм шуларның беренчесе безне үзләренә кунакка чакырды. Иң элек Мәсхүт абый Садриевка килдек. Ул авыл мәчетенең имам хатыбы булып тора һәм дөрес булса инде музей булдырган диләр. Карап карыйк. Мин яңа стендапта Мисхат абый димәгәнмен икән, гафу үтенәм, исеме менә дөрес Мисхат абый була икән. Ул өйендә музей булдырган һәм без иң элек шушы музейдан башларбыз. Мисхат абый, бу димәк сезнең залда, кунак бүлмәсе дә һәм шул ук вакытта музей дә әйме? Юк, әз генә дөрес түгел. Бу өйне төзегәндә без аны летний дача дип алган идек, без шәһәрдә торадырык. Шу менә монда әйләнгән кыңгыраулар, алар инде монда бер 50-дән артык тарихына килгәндә, без миңа 45 яши абыстай яшерәге беренче тапкыр шетелгә бардык. Шетелгә баргач нидер истәлек алып кайтасың бит инде. Кем нәрсә ди, тиле таршыя ди. Менә безнең татарда элегелектән менә атлы кыңгыраулар йөргәннәр, туйлар кыңгырау белән чәдер. Иң беренче менә бу өчесе менә кызыл ниле Швейцария төшләрендә шушы эш кыңгырауны алып кайттык, аны баштап аяк куярга белмичә йөрдек. Аннары әкрен генә менә шушылай шуның кырыена җыела башлады. Менә Башкирия, әйе, Төркия. Кемнеке миндә авылда инде, кемдә каядыр шыланнан искене табалар да бирәләр. Менә мысы Сингапурдан. Сингапурга барып, аларның экономикасын өйрәнеп биргән. Җәмәгать без хәзер уникаль музейда, кунакта, менә күрсәтәм, менә шушылай. Бик матур. Монда 50-ләп кыңгырау, чүлмәкләр, самоварлар, шәм кую әйберләре, искитмәле матурлык. Менә шулай. Так вот. Күңелем болды. Бер юлы 50 кыңгырауын шыңлатып карадым. Менә монысы менә абыстайның менә әтисе итек басадыр. Итек басканда җонны үлчиләр. Монда керосин салынган, аның паклый торганы булгандыр инде. Менә монда менә фильтәсе. Ул инде хәзер нык иске булгач беткән, шул фильтәгә кабызып, паклап куйганнар, шахтага чыкканнар. Моны инде бажа тракторда эшләгәндә килеп чыккач, ыргытырга җәлләп алып килеп чистартып менә куйдык. Мисхат абый, мин тагын намда күрәм кылычлар. Бу нинди кылычлар? Менә ул берәү, икәү, өчәү, дүртәү. Бу кылыч инде ул әйтик, кайчанга икәнен белмим. Миңа аны энекәш бүләк иткәне сандык төбеннән килеп чыкты диде. Монсы инде самурайский меч. Моны инде самурайский. Самурайский меч, моны инде миңа 50 яшкә шулай кунаклар бүләк иткәне. Мисхат абыйның тагын бер музейында шактый гына коллекция тупланган. Ул балчыктан һәм төрле материаллардан эшләнгән чүлмәкләр. Иң беренче куйган әйбер менә ана әйткәнемчә инәйнен кунганы. Шуннан башланды нишләп инде анда эләләрди. Менә бит инде татар түрә булса чабатасын түргә эләди. Шуңа күрә искәй берне аска түгел, каядыр куймышы монда куйдык. Электе шампан шәрәпләре булган һәм шампан шәрәпләрен салкында боз белән куйганнар менә шундый метни дибез бидине бакырдан эшләнгән чүлмәкләргә. Җәмәгать монда мин тагын бик үзенчәлекле таптым чүмеш. Менә бу Средней Азиядан кайткан, Урта Азиядан, Ташкенттан шулай бит без хатабы. Җәмәгать, бу кабактан ясалган чүмеш, анда Ташкентта менә шушындый интересный, своеобразный нәрсәгә охшаган икән әйтә алмыйм. Кабаклар үсә икән һәм алар аны чүмеш итеп, рәхәтләнеп көн күрештә кулланалар, су алалар, бәлки дөгә алалар, да бәлки булгаталар да искитмәле. Мин хәзер сандык өстенә утырып, элеккеге чорлардага кебек чабата киеп бара жатмын.
Мене шулай жемағат, менің шабата пашты менің размер, бик жиңіл, рәхәт, массаж ояқларға. Мен қазір оңнайым, не үшін біздің әбі бабайлар 100-110-ға ұқатлы ешегеннер. Аладдинның кувшины, кувшин дейерге ұлядық біз бұл предметіні. Аладдинның кувшины мені Түркиядан қойтқан. Қазір мен оның ішілемей оқ мекені текшіріп қар ешақмын. Ақалай мақалай, бұл жез ашықсын. Ақалай мақалай, біз сізге тапшыруы шеше батсын. Ақалай мақалай, журналистларының қызмет қақарсын. Ақалай мақалай, Илшат бірер қиялың бар ма? Қамиранын тұрмыш қаршырам. Ақалай мақалай, Илшат 5 бала тілей. Ақалай мақалай, ұлтырмыш қаш аша. Мұнда нәрсе ғына ең. Бүтін музей предметларын қорап шығар үшін бір күн керек. Міне, бұл ауыр. Бәлкі Екатерина II заманынан келген подсвечник, шем қоятырған прибор. Қынсын күтері атырған түгіл. Олар дарип алюцион нейінде. Бұл құна нешек міскен қатын қыз тұзамын сүртіп, шем қойғандыр жемәді. Бег ауыр айбір. Міне, ауырлығын оңнатыр үшін қамен Илшатқа да тұттырам. Илшат мәлісін тұп қора шалмасылар етағын. Ауыр ма? Ауыр, ауыр. Шынанда ауыр. 10 кило, 15 кило бар бұ жемәді. Уникаль, жылай оқ, предмет зингер тігу машинасы. Немецлар бір ғасыр әлік шығарған шүші реставрация салған. Енді қазір әймем тігу машинасы. Әр бір деталінде индивидуалый номер сұғылған. Шуға көре бірсі-бірсі біле бұталмаған. Интернетте шул номер білен аның 1903 елғы икәнін таптым дейді. Мен әшілай, мұның қатты іштегі оғаштары да нендейдер бошқа түрлі оғаш, оны шестартқанда қиметлі әйе. Вечный оғаш дейбіз бетінді мәңгілік, оны шестартқанда қатты шын нендейдер үзге йод ислерді шыққан дейділер, мен әшілай. Тілеса қойсы музейға кірсен, әлбәтті кештелер түрінде самовар, самовар дейбіз бетінді, ұрын алаша қамында да бар ол. Әйтерге керек бұл ғадегене самоварлар түгіл, бір ғасырлық 1900-ші еллар бошында оқшыққан, шылай бет, меттен үшіленген бақыр самоварлар. Ташкентта мамық, мен әшіндай үсе, мамық ол бізнің үсімлік. Үсет тұрған қырларда, міне, мамықны шошылай жетіштірәлер. Уникальный әйбір. Тоғын бір уникальный әйбір таптым. Вазы қорағыз әлемінде стилді осалған, іс кетмәлі бүлек. Әлбетті, бір топшырудағына ауылының бүтін ұсталарын көрсетті. Бұл мешіңа көрі әлігі ауылға біз еңі келір біз әлім, құнаққа шақырсалар әлбетті. Бұл біз сізге барабыз топшыру еді қан, мен Филиза Ахмедулина. Сау болығыз! Илшат башлы біз ма? Уф, Илшат, әйдейінді, дезірек ұйықлап кеттім қазір. Сіз служанка, мен әлі тұрмыш іптеші қызмет деген еңбек матыр. Құлақлар үшіп өтті бұрындардан, мұнқалар аға башлады, қойтырға керек.